Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Keha broima mya phuaing ni ching yo nouh ni hahthi yo thanng ye pen kutai paila ni hing ye thanngmo se. Mya salha kaha, akhe tini pho no sal taoh wo hah ha. Khe ar khe ong pho nouh wo pherao ye phai ya khe ong ye tongmo ni baoh panda wo khe ye bini bsai bari khe uana yag ye taoh wo khe bihih no cheh ye tong ou. Khe bini bihih ni thing yo phone pho no tong ou, are hing pho no phone switch off ong ye thanngmo ni baoh panda wo khe ye mungha khupor pho no mailai ya khe ye bini bihih bai ong ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo bo joto suh khupor rao no nrao joto bai share khe ye bung no je thing zaga wo pho nuh ye tongna mi ha sing khe, akhe bagra bsaoh pho no kaham krung tongna mi ha sing khe, bsai ni number rao maikhouh ye cheh ye phai yag nai, akhe bung bsaoh pho no call rao khe yag nai ni baoh panda wo khe ye sikhouh ri yag nai ni baoh panda wo khe tini bo video nrao ni buskang wo ma tuibi mi se. Khe joto suh details rao pho no nrao no ang sapai ye khnari nai. Khe bo je taoh wo sa ye tongmo, mya ni ching yo je baihkhlai ye thanngmo, Koilasor wo thanng mi se bung khe, Koilasor hahthi yo thanng ye kutai pusaoh, kutai ktung rao paila ni hing ye thanng ha, khe thanngmo se mya ni ching pherao ya. Khe bini mmung khe je taoh wo bo nrao sapa wo nai ye nuh tongmo broima, bo bini mmung ha Kobita Reang, akhe brao khe Unakoti district ni bsing yo keha Deura Chora hingnaima para, aro wo se tongpai ou. Khe aboro ni ching yo Koilasor thanngkhlaimo se taoh wo khe phai ya, pherao ye phai ya kho khe ong tong mi. Akhe bsa mmung khe ba le Jehoba Ma hing yag ou, bo brao no khe, akhe bo broima ni borsi khe borsi kholpheh ha ba 21 years taoh wo bini borsi. Khe bodei khe ong ye tongmo ni baoh panda wo khe ye bsai pho no mya saroi ni ching yo betha khe ye bung tension ong yag ye police station rao pho no khaihgrouh ha, aro wo police station wo thanng ye missing report rao pho no soiri ha, khe tini pho no police station wo thanng ye abo dei khe bung jai jai khe ye tong ou, bihih no rtuhkhouh nai ni baoh panda wo khe ye, khe abo dei khe ye asuh bai pho bkha sumai ya khe ye daiphrai phuh de khupor maikhouh mai no hing ye tini social media ni through dei khe bung phai ye krungphai ye bo nrao ni buskang wo sa ye khnari phai ou. Khe nrao abo joto suh rao no details khe ye khna ye nai di, bini bsai tma kau sa, akhe brekhe brekhe ong mi abo rao no nrao tre taohsa kaham khe ye call recording dei khe ye nrao khna ye mchi ye nailai di, khe taoh nrao call recording khna ye nai di. Aini para khe Deura Chora, Unakoti district, Koilasor. Aini mung khe bo Eliakima Reang. Bsa mung le tma? Bsa mung khe Jehoba Mpha hing yag ou ang no khe. Do. Khe taoh wo je nung social media through dei khe ma phaimo ba chung bai ma krungphaimo tma ni baoh panda wo ma krungphai mi klái? O, sa, uaingsouhmo bai khe je hakchal wo tongnai pho, sa naituh ni man ba ye ma khe mna. Sbo no rtuh nai klái abo le? Aini bihih no. Nini bihih khe bro wo thanng klái? Mya bazar thani hing thanngmo se nouh wo phai ya ong thanng mi. Mya wo de? Mya 26 November ne? Saroi de phuaing yo de thanngmo? Thanngmo khe phuaing yo 10:30 wo. Tma mmung, nini ni mmung le tma? Kobita Reang. Kobita Reang. Hing khe, bsa mung khe tang tma hing sakha mo? Jehoba. Jehoba Mma de? Jehoba Mma hing yag ou bo no khe. Hing khe borsi rao le bsa no ni hing le? Bini boisi khe bo 21 bosor. Khe mya wo je nung samo phuaing ching yo nouh ni baihkhlai nang mi mo le arphuh le tma hing sa ye tham klái bo le no ma su sanang ou de? Ang no sanamo khe bazar wo pen kutai ktung paila thanai hing ye sanang ou. Bung sang de thanng loge brouh keha suh de tong? Bung sahang. Ang pal thanai hing samo no, bung khe sa ha, ang hing sao ye, ang pen kutai pai sao ye, naisao tongnai hing ye sanang ou ano. Buktui yo, bung thanng ni hingmo zaga khe buktui yo? Koilasor. Koilasor hahthi yo de? Koilasor hahthi yo. Khe aro wo shopping khe ni thanngnai hing sa mi kau hana ni bung khe kutai pusaoh rao sa pai ye la ni hing ye. Abo dei khe sa ye mya phuaing ching yo nouh ni thanngmo, mya pho no pherao ya, khe tini jora wo pho no souhphai ya kho tong kau hana ne. Akhe bini yak wo le phone rao kroi de? Phone rao tong ou. Hing khe call rao le khe de khe nai nung, call de ha tong? Call le ha ou, tini phaing yo pho call khemo no, phaing yo 8ta ni jora wo le ha ou, er pore khe mobile switch off, net kroi hing sa ou. O, call ha tongmo ni jora rao wo le waiha suh bung bai kau ma salai ruhmo rao de tong? Miya bai, tini ni kchar ong ha na? Ma salai ya. Je ni ma salai ya kho ne? He, je ni ma salai ya kho. Call ha tong phuh pho, romsao ya de? Romsao ya ni. Hing khe tini phuaing koduga nching yo khe switch off tha na ne phone thoi thanng ha ar de? O. Khe nouhsingkho le ma suh bahlai ktulai abo dei khe mo rao le tong de tong? Bahlai ktulai kroi. No khrouhnoi ni bsing yo ma suh rao salai bahlaimo rao ba abo dei gingsa saohthai ong baihkhouh nangmo rao abo dei khe ongmo rao de tong hingmo ni kau. Are kaham kaham tongmo, Koilasor wo thanngkhlai ni hing thanngkhlai thing yo abo dei khe taoh pherao phai ya tong sa ha koi khe ne. Akoi ang khe gari chalo wo na. Guwahati service khe o ang khe. Ang bo mo yakhi se souhphai ou sari yo. Guwahati ni. Tam pho tang ri ya bung no. Je bolsa lanai, toisa khaohnai, mai misung chánai, nouh zai khe nai. Abo maha chouh se bini kam. Akoi bodei rao le broi rao ni samung ba, nouhsingkho ni samung ba. Hing khe, taoh wo suh jora wo le khe tma khe hala no police rao wo report rao de ri ha? Police wo tini thanngkhlai ye report ri ha. Miya pho thanng ou, tini pho thanng ou. Miya khe, miya sarui yo report thanng ri ha, sarui ni 8ta wo khe phone khe ja ou thana ni thing yo. Hing khe tma response mai hala brao thing ching yo le, police station ching yo le? Hing khe brao khe mobile location nai ye phone khe sa ha ang no, Karimganj wo souh thanng ha, train sahka wo se hing sa sa ou. Assam sa ha Karim le? Hing khe ajang nini nkrai usao nkra song no le phone rao khe khlai de sungkhlai nai ha, ajang rao de thanngphi tong? Ajang ha pho sungpai nai ha, ajang ha pho thanng ya. O, do, do. Khe taoh wo khe, nung khe nini bihih bro thanng ha bro hing ha ma pho si ya, phone dei bu kauma ma salai ya, nouh bu pherao phai ya khe ongmo ni baoh panda wo khe ye social media ni through dei khe ye sikhouh ri ni hing ye, ma sa phai mde klái. Do, do, khe joto suh je nai tongnai public rao no, akhe nini broi no nung tma kau kchaih ni mchu bo, nini call recording dei khe ye. Mane je thing tong pho, ang phone khe pho, nuh, bo jodi se bo call recording khnamo ong khe phone khe nai. Ha le. Hing khe je nai ye tongnai public rao no le tma kau kchaih ni mchu, nini broi no je thing zaga pho nuh ye tong khe. Je thing zaga pho nuh ye tong khe, ang no information sa nai, ha le. Hing khe ai number ang sa hoih nai. Do, do, nini number rigra di, public rao nini broi no je thing zaga pho phathar, hatheh tongnai rao pho nuhsaophi ye tong no mi ong khe sning ye nung sai no pho no khupor siri hoih maimo, ba ong ya khe ba le bo Phrungkam channel dei khe pho no siri hoih maimo jat khe ye, joto no nini number sisa kaham khe sakhouh ye, nuhkhouh ye rigra di. 8798114938. Khe bo khe nini number ong ha na ne? Bo khe aini number. Bo number wo call khe khe anytime nung bai krunglai maimo de klái joto? Anytime krunglai maimo. Do khe tre le bo ni bara le kau sanaima le kroi kha na le ne, tre ma suh tong de tong kho? Tre le maha le kroi kha, o ta ktha tong ou, aphih pho. Imang se kha tong ou. Borsi tham kchar. Borsi tham kchar ni aphih ne, aphih le chla de? Aphih khe chla. Do, do. Khe, taoh khe no khe taoh bo, mane, abo chá tong kho na. Ong nai koi abo le. Borsi tham kchar se hing khe ba. Do, abo ong khe taoh khe nrao, phasang noi ma tong ha kau na ne, aphih pho ma pho kroi ong tha ba. Do, do, abo ong khe, basuh wo no laruhgranaiha, joto suh je bo nini khupor rao no nuhsao tongnai rao, nini broi no nuhmo ong khe je tai no number ri ye rimo, aboro siri hoih ni ongthou hing ye kau kchaih ye no, nini joto suh details anaima le boro no kathaoh rigra ha khe do.